día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Buen día, buen día, buen día, buen día, buen día. Mba'éichapa ryke'ykuéra péina ñane rembiapo coste aragua ha'éva hína Ka'ay ha Torá maymáva oñe'ẽva peẽme Robert Emilio Vázquez avy'aitéiko hína añeime jeýma peteĩ programa oñondivekuéra lo mitã. Aguyje avei ñane angirũ Pastor Sergio ha'e ojapóva hína pe tembiapo ñande jahendu hag̃ua Facebook-pe. Japo ñandéve tembiapo porã jahupi hag̃ua Facebook-pe, ñaime Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime WhatsApp-pe, radio WhatsApp-pe. Ko'ẽtĩ porãite. Eh, bueno, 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 bueno. Ogusta lo mitãme ñane programa. Agradecetéiko enterovete ave. Agradecetéi enterovete ave la este eh, oĩ ohendúva, oaprendéva, oĩ ojeruréva consejo, oĩ ojeruréva oraciones, opa ipireíma ko ñane retã tuichakue jave og̃uahẽ hína la ñane rembiapo ka'ay ha Torá. Ha oĩ po oĩvo che maltrata'imíva hína umíva ko ajerure anína pehendúti la audio la napendegustáirõ. Naiporãi ko ryke'y la japoi ojujupe mi palabra ivaía ha iró oiméramo ere añete nde ndejehe la aipo ehayhuha la jaguépe ha nereikotevẽiha oĩ la ehendu ko'ã nembojeguarúva mba'émbo ha ja. Ha bueno, oiméramo nembojeguaru chamigo la che programa ha oiméramo añete la ndorekói la delicadeza la omerecea la peteĩ programa ja ofrenda arãichagua la jaguépe ha nde ehechárõ upéicha anínte ehendúti. Si a vos te parece que este programa es repugnante y no tiene la delicadeza para ofrendarle a Yahweh o para representar a Yahweh, bueno, no vaya a escuchar, amigo, ¿no? Sencillo es. Yo esto hago humildemente para lo que quieren. Maymáva ojapysakase ohendusévape g̃uarã hetaiteivéngo oĩ la ohendúva, hetaiteivéngo oĩ la che renóiva che anima hag̃ua que la he'i hag̃ua chéve ko'ã mba'e aja. Bueno. Ha che oike uno che apysáigui ha osẽ otro lado. Muy bien. Este, mba'e Dios hína ja'e jareko ja, sí, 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 sí. Edición creo que es 23 ya. 30 metido ñamuese. Gracias que Pastor Sergio Alejandro Dios hína. Era yo apy tipo ojapo ñandégui la ko'ã ahí la og̃uahẽ hag̃ua la Facebook. Gracias que, gracias que sí. Este mba'éiko ryke'ymi oĩ oñarrepentía he'i og̃uahẽtei la programa oĩ la oñeme'ẽva en cuenta he'i la ojavypaiteha ndojapoporãiha la ojapova'erã. Ha iñimportantetéiko ra'e la pe jaguereko pe py'aguapýpe Ñandejára Yahweh ndive. Este, perdón de pecado, upévaiko solamente ñane año ikatu jajapo tiko mba'éicha he'i. Ha oimérõ arrepentimiento sí, ne añoite eñearrepenti upepete reimehápe. Pe ambyky'íta ko programa pe ajapóta ko ja ikatu hag̃uáicha ja jahesape'a'imi pe tapichápe hína. Este, ne peteĩ kuimba'éngo amigo ndikatumo'ãi oborra nde la nde pekadokuéra. Ndaipórigua yvy ape ári oborra nde. Ne nekotevẽi eho ekonfesa mavete ni peteĩchagua kuimba'épe la nde pekadokuéra la neperdona hag̃ua, porque único ikatúva neperdona es Yahweh por medio de Yahshua HaMashiach, su único Hijo amado. Ha'e la oñuhẽ akue la huguy, ha'e la osufri akue, ha'e la ombotyryry akue pe yvyra ojeklava hag̃ua hese, ha'e la ojapopaite akue umíva umi mba'e. Upévante ha'e nde, nde upe reimehaitépe, nde rehendu hína kuri pe programa og̃uahẽteĩ nde relee la nde Biblia, epilla moõpa la eviola la mandamiento. Entéro pecado ikatu oñeperdonamaite nde he'i. Todos los pecados pueden ser perdonados, excepto la blasfemia contra el Espíritu, he'i. Entonces, oiméramo nde ejapo ere ere ivaía la nde pecado, taha'e ha'éa. Ha upépe sí. Una vez que enega, enega la Ñandejára Yahweh provisión neperdona hag̃ua, enegárõ la ita'ýrape, enegárõ la Yahshua ojapo akue la isacrificio umía. Ha naneinteresáirõ umíva enegapaite ko'ã mandamiénto umíva ha ere jey Yahweh-re la ha'e ojapórõ algúna kósa upéva ouha Satanásgui, péicha nderekomo'ãi perdón. Péro la umíva ndeeréirõ ha taha'e ha'éva pekádo ejapo va'ekue che ha'éta nde ryke'y. Eñekonfesánte aĩ Ñandejára Yahweh-pe ita'ýra. Úniko mediador jarekóva, un solo mediador entre Elohim Yahweh y los hombres, Yahoshua HaMashiach he'i Timoteo 2.5. Ha Juan capítulo 2, versículo 1 y 2, primera de Juan-pe he'i ñande jarekoha peteĩ abogado ointercedea ñanderehe la ñañearrepentíove ikatu hag̃uáicha oguejy ojehykuavo ñande ári la Ñandejára Yahweh perdón. Che ra'y'ikuéra, péva ko mba'énte askrivi peẽme, ahai peẽme, ikatu hag̃uáicha ijáramo peẽme ani pepeka. Ha oiméramo oĩramo algúno opeka, ovioláva la léi he'ise pe, ovioláva la mandamientokuéra. Jareko peteĩ oñe'ẽ'arã ñande favórpe oavoga'arã ñanderehe, ñande Ru rovake, ha'éva Yahoshua HaMashiach, upe ipekavo'ỹva. Maimínai. Ha bueno, ape'a ñande jaaprovechapaite rike. Este, máva piko ikatu aha añekonfesa kuéra. No, péva nde pepeténtema ejapo rike. Cuando hay un arrepentido, cuando alguien se arrepiente y recibe esta enseñanza y a Yahshua HaMashiach como su maestro, y recibe los mandamientos en su corazón y a Yahweh cree, hay fiesta en los cielos. Si es que, mi querido amigo, este, qué bueno que ya recibí con la noticia de esa persona oñarrepentía, ontendea, ocomprendea, ombyasýa. El arrepentimiento ko he'ise pe ñambyasyetereípe jajapo ñañeme'ẽ en cuenta japáy. Taha'e ha'éa. Javiola la ley kuri aja. Ñapyrũ hese. Taha'e chisme, taha'e mba'éicha tiko emosombrero ne ména, ne rembirekópe, ejapo violencia física, eagredi vai nde rapichápe, ejahéi kuri hese, ere ere'ỹarã. No, hombre, todo eso. En ese momento cuando vos te arrepentís y sentís mucho, embyasyeterei, ha ere voi ndajaposevéima che péa, ndajapovéima amarãiko ajapóra'e. Che perdonamína Ñandejára Yahweh, upéva upe momentoitépe oguepaite la nde, la nde pecado, upéva upe moméntope nde la nde, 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 nde rekove hũguera iky'a ha sopa, upéva pe momentoitépe opyta pe mandyju capullo heñoiramóvaicha, mandyju capullo osẽramóva pe ipedillakuágui, morotĩ asy opytáta pende rekove. Upéva ha'e la promesa, upearã Yahshua HaMashiach oguakue omano, upearã Yahshua HaMashiach oguakue osufri, upearã Yahshua HaMashiach oguakue osaingo pe kurusu yvyrára, yvyráre, upearã Yahshua HaMashiach oguakue cuarenta menos un latigazo orrecibi he'i, cuarenta latigazo. Nde juruguái uva, nde juruguái. Ha upe oreko pe ipúntape oreko igancho'ipaite ha upéva káda ke oñembyepoti ojeho'opaite. Huguy chororo. Ha upéva mba'ére? Nde kúlpare ha che kúlpare ha enterovéva pekadór kúlpare. Ikatu hag̃uáicha nde eñepomoĩ ha óra Ñandejára Yahweh-pe ha ere, Ambyasyetéiko Yahweh, cheperdonamína. Opa upe momentoitépe ikatu hag̃uáicha ereko perdón. Añetetehaitépe ha'e nde. Upéva ha'e la oikóva hína. Este, Isaías 53 ifomalete'i oĩ. Ha'éngo ojedepresia va'ekue ha oñemboyke va'ekue umi kuimba'e yvyporakuéra apytépe. Ha ha'e kuimba'e yvykuéra yvyporakuéra apytépe he'i ha'e oexperimenta va'ekue pe mba'asy ivaieteía ñande kúlpare, osufrieterei. Oñekevranta vaieterei, peteĩ quebranto nemandu'a pio pe hy'ái ha osyry chugui pe tuguýicha, tanto que oñekevranta ñande kúlpare upe. Ñandévo hína la algunos he'i no he'i ñandévo nañeimi upéicha ta ndéti cosa. Claro que estábamos ahí. En todos los momentos que él estaba sufriendo nosotros estábamos ahí. Y lómore ñaĩ ñaja. Mba'e, mba'e, mba'eichaite ñaĩ upépe? Ñande pekádo. Ñande pekádo rupi ñande ñaime upépe. Porque ñande pekádo ningo ha'e la osufría. Ñande kúlpa ningo oike'ỹ. Ñandévo la jafalla, ñandévo la japoro'odia, ñandévo la nañeperdonái, ñandévo la ñahendúva la consejo vai, ñandévo la jaha la hechicería, la brujo-pe, ñandévo la jajapo umi mba'e vai atýra. Yvypóra, yvypóra la oporojuka, yvypóra la oporoviola, hombre, hombres malos, mujeres malas, Hombre y mujeres, todo, nuestras culpas, todo. Na'aipóri he'i hace inocente. Cuando uno queda inocente, cuando se confiesa su pecado, se arrepiente y se confiesa su pecado. Eñarrepenti ha emombe'upaite nde pecado Yahweh-pe. Yahweh-pe nde la emombe'úva la nde pecado. Nekoteĩko nde ejoeka alguien-pe ere chupe la nde pecado hína. Ni peteĩ religioso ndorekói poder neperdona hag̃ua. Ha ndaipóri la Biblia. Ndaipóri la Biblia. Péva japu. Péva nde, nde, nde kotýpe upépe eñesũ ha ejerurepaite perdón pe moméntope nde erekóta vy'a, erekóta liberación. Demoniokuéra odiparapa osẽmbáta nde rogapýi, nde retepýgui, mba'asy vai umíva opupa okapupa osẽmbáta upégui. Héẽ, umi nde ehopytýi va'ekue mba'e porã'eta oñembojáta de a uno en fila nde nde pópe. Mba'ére? Porque nde eheja la mba'e vai, eñearrepenti ha eñemoĩ porã. Ñande Creador Yahweh-ndi, Ita'ýra sacrificio rupive, pe huguy oñyhãkue rupive. Ma'emína hína la he'i avei Isaías 53, 3-pe. No, mavete he'i. Oñemokañymba chugui lo mitã, odiparapa chugui, ndoikuaaséi chugui mba'eve, heta oĩ lo desprecia va'ekue chupe he'i. Ndohayhúi voi chupe. Péro versículo 4-pe he'i, Añetetehaitépe ha'e peẽme, ha'e ningo oraha pe ñane mba'asy ha osufri. Ñane mba'asy. Oraha pe ñane mba'asy ha osufri pe hasýva ñandévema oĩ. Ha ñande katu jahecha chupe mba'eichaitépa ha'e oñembyepoti vaieterei ojeho'opa pe. Oreko pe ojekúi pe oñembyepoti chupe ñande Jára opermiti ohasa upéva pe mba'e ñande kúlpare. Upévare ojejuka chupe, omano pe oñembosufri chupe ñande kúlpare. Ma'emína hína reke'e. Enterovetéva ñande jajedekarga, umi ovechakuéra ndorekóiva omyakãrã chupekuéraicha. Ejapartapaite pe Yahweh rape porãgui. Ha ha'e upéva káusa ou okargapaite la ñande pekádo javiola haguére la léi ha la mandamientokuéra. Oñeangustia ha'e, ojafligi hasta el último. Ha'éngo nde'íri ni mavavetépe, noñe'ẽi, nde'íri mba'eve, ndojeplageái, osufrínte. Ha'ete umi ovecha ojeraha hína ojejuka hag̃ua pe matadérope. Upéicha, ha'e oho va'ekue umi ijukaharã rovake. Kirirĩhaitépe, ha'e ndoavríri pe ijuru. Ha'e oenkarcela, oprisiona chupe hikuái, ojapo chupe hikuái peteĩ juicio falso. Ivaieténgo mba'e ojejapo va'ekue hese. Ojepe'a chugui pe hekove ko yvyporakuéra rekove apytégui. Ha entéro ko'ã mba'e ñande ñapu'ã haguére Ñandejára Yahweh rehe, javiola haguére iléi. Y por la rebelión de mi pueblo fue herido, he'i pe versículo 8, 53 de Isaías. Nde piko nde piko ejedeclara la pueblo de Yahweh, nde piko ejedeclara Ñandejára familia, bueno, ha nde kúlpare. Así es que nde ápe he'ipaitéma ñande. Ifomaletei. La condena era la muerte, y muerte en la cruz. He'íko peteĩ purahéi yma che mando'a oguapy che rehegua. Ha ñande kúlpare. Ñande kúlpaitére reke. Ha ko'ág̃a og̃uahẽ la tiempo ejapóve arrepentimiento. Añetetehaitépe ha'e nde ha ejure chupe neperdonami hag̃ua entéro nde pekadokuéra ejapo va'ekue. Nde ndaipóri, ndaipóri pekado neperdona'ỹ arã rike, ndaipóri. Añete ko ka'ay ha Torá rupive ha'e nde añeteteguaite. Péva la ne oportunidad. Nde ikatu eñepomoĩ ha ere chupe ko'ág̃aitépe reimehápe. Che ru Yahweh, aguerovia ko ne mandamientokuéra oĩ gueteiha, ha péva rupive che akumplírõ ikatuha aguereko tekove potĩ porã, ha ajerovia rupi avei nde ra'y Yahshua HaMashiach-re ha pe isacrificio-re ha nderehe. Ha'ese nde nde Yahweh kostedia ára che hetaitei mba'e ajapo ajapo'ỹarã, hetaitei mba'e ha'e ha'e'ỹarã, aha aha'ỹ hag̃uáme. Aviola hetaitei ne mandamiento. Apeka, arreconoce. Ha aipota, por favor, ajerure nde pende ra'y oñuhẽ va'ekue pe huguýre. Aipotami che perdona. Ha'e ningo hetaiterei oñembyepoti va'ekue che kúlpare, ojeho'opa pe che aime upépe ijape rehe hína kuri, pórke che apeka. Che pekádongo oĩ hese. Che perdonamína. Upe huguy osyry otyky akue upe oñembyepotihápe che kúlpare, upe huguy osyry otyky akue upe kálle de Jerusalénpe, amoite oñemoĩtahápe pe yvyra rehe jepe, upépe ochororo pe huguy, upéva che kúlpare. Emañamína, Yahweh, upe nde ra'y ipyahẽvo guare, osufrieteígui, hasyeteígui chupe pe ijeridakuéra. Emañamína upéva upe momento rehe ha cheperdonamína porque che ha'e culpable, che ha'e pecador, che ajavy, che ajeequivoca, che amondoro, che atrosa, che ha'e ha'e'ỹrã, che la ajapoa la ivaía. Péva ko momento-pe ajegure ndéve. Cheperdonambaite hag̃ua umi umi mba'e. He'íngo pe Bíbliape peteĩ soldado romano oikutu hague Yahshua-pe lánsape, pe ikotilla pa'ũgui oho amo ikorasõpe, ha upégui onuhẽvo upe lánsa ochororo hague y ha tuvy. Ha che arovia ha ajyure nde por favor upe y ha upe tuvy upévaicha pekena chembojahu ha chemopotĩ. Por favor ajyure nde porque añekebrantaiterei ajapo haguére ko'ã mba'e vaiete asy. Ndajaposevéima. Chepytyvõkena asẽmbaite hag̃ua ko'ã che rape vaígui ha aguata potĩ porã hag̃ua ne mandamientokuéra akumplívo. Aguerovia los diez mandamientos ikatuha jakumpli, aguerovia umi ótro mandamientokuéra siertoha, ha aguerovia avei ha arrekonose avei ajeekivoka ha ajavypaite hague. Aguerovia Yahshua HaMashiach ha'eha nde Ra'y, aguerovia ha'e osufri ha omano hague che kúlpare, aguerovia ke ha'e omano hague ha mbohapy ára haguépe oikove jey ha ko'ág̃a oĩha nde rovake ha ko'ág̃a ha'e cherehe ointercede. Che réra, ha'e ombopu ijurúipi nde rovake ha ne rehendu pe che réra osẽva nde ra'y jurúgui ha cheperdona. Cheperdona jave, añemboja ne presencia-pe, ha'e ndéve ko tedia ára, aikotevẽha ne pysyrõ rehe, aikotevẽha pe salvación rehe. Ehejareíkena che che rembiapo vaikuerakue, porque che ko'ág̃a guive akambiaséma che rekove. Arekose pytu'u, arekose tranquilidad, arekose felicidad. Aipota umi demonio-kuéra, hechicería ha brujería-kuéra anivéma hag̃ua omba'apo che rekovépe, ha che añearrepentívo ha nde cheperdonávo umía oguepaitéta. Mba'asy vaiete ndopoíri ha chehegui ko'ág̃a opoíta. Mba'asy vaiete oñeaprende va'ekue che rekove, che rete ha che kangue rehe ko'ág̃a ohopaitéta. Ha che arovia porque nde cheperdona. Ne perdón oreko poder, porque pe nde ra'y sacrificio oreko poder, upe nde ra'y ruguy oreko poder, ha che ajerovia umi mba'e rehe ha ajevy nde Yahweh kostedia ára cheperdonamína. Aguerovia Yahshua HaMashiach ha'eha ne remimbou nde ra'y peteĩmi. Aasepta chupe che Maestro ramo, che Salvador ramo, che Mesías ramo. Ajerovia hese. Chupe areko che korasõme ha ndéve avei, ha avei añengatu che korasõme ne mandamientokuéra. Ajerure nde Yahweh kostedia ára nde ra'y peteĩmi rérape, che perdonami hag̃ua hejareipaite hag̃ua che che rekove. Emopotĩ jeýna chéve ko che rekove ikatu hag̃uáicha opyta morotĩ asýma nde jukapújoicha. Toéta rekupera jey pe vy'a, toéta rekupera jey upe bendición, tojevolea porãmbaite jey che, ikatu hag̃uáicha umi angaipa oñeaprendepáva che rehe hína, ojevoleapáva che rete rehe ha che rogapýre ipopoipaite, osopaite, okapupaite, hendypaite, ikusuguepaite, porque nde cheperdona kostedia ára. Ajerovia peichataha, porque ajerovia nde cheperdonaha. Che aguerovia nde existiha Yahweh. Aguerovia oexistiha nde ra'y ha aguerovia oexistiha la nde perdón. Ko aju ajerure ndéve, añepomoĩ ndéve kostedia ára, de corazón jave, akambiase la che vida, chepytyvõkena ahejapaite hag̃ua ko'ã che debilidades, che vicio-kuéra, ha aguata potĩ porã hag̃ua kostedia ára guive, che ha'e chejehe, nde familia-ha, nde ra'yha, nde rajyha, kostedia ára guive okambia la che vida, kostedia ára guive opa tyeraku, opa maldición, opa mba'asy vai, kostedia ára guive opa demonio-kuéra ataque che vida-pe, kostedia ára guive che arekóta teko potĩ porã, arekóta vy'a, arekóta tekove porã. Kostedia ára guive oñepyrũ tekove pyahu che rekovépe, Yahshua HaMashiach rérape, ha porque nde che perdona, ha aimboka nde réra, amombe'u nde réra, che akã ári oĩ Yahweh nde réra, ha aimboka nde ra'y réra Yahshua oĩha che korasõme ha arekoha ne perdón. Gracias Yahweh, aguyje ndéve. Gracias, aguyje ndéve. Tarresivi pende py'aguapy, arresivi pende perdón. Arovia, ko'ág̃aite che potĩ porãha, ko'ág̃aite nde che perdonaha. Gracias mante nde ra'y Yahshua rérape. Amén ha amén. Mamína hína péva ko oración péicha rejapo ryke'y. Ha ko oración péicha rejapo. Ha nekoteĩ nde eho emombe'u mavave pende pekadokuéra esapukái eiko upépi. Ha nde erresivíta perdón. Ha eñepyrũ eguatápe ojerureháicha ndéve Ñandejára Yahweh ko imandamiéntope. Ehendu ko'ã prédika ha eguata, ha eñekomunika, eñe'ẽ maymáva ohekopotĩ porãvandi ha ejeheja umi heko vaíagui. Uvei eñe'ẽ mba'e chupekuéra ha'ekuéra pe nde ekambiaháicha ai okambia hag̃ua. Oĩmapa? Péva ha'e ne angirũ consejo Pastor Emilio Vázquez. Roy Emilio Vázquez. Ha ko nde programa Ka'ay ha Torá ome'ã nde ko este día ára. Ha upéichakena jajotopa jeýta vokoieténte. Shalom!